Wie fragt man, welcher Monat ist es auf Filipino? Mabuhay! Willkommen bei Filipino Lernen mit Duke. Wie fragt man, welcher Monat ist es auf Filipino? Frage: Welcher Monat ist es? Anong buwan na? Anong buwan na? Anong buwan na? Antwort: Ngayon ay buwan ng Agosto. Anong buwan na? Ngayon ay buwan ng Agosto. Welcher Monat ist es? Es ist August. Folgen für mehr Filipino.